Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd. Hadratul ulama, para alim, para kiai, para sepuh salafin sepuh kang kula hormati, wabil khusus para masyayikh, para santri ploso, yaidin, yaidah, yaifu, beserta seluruh keluarga besar Pondok Pesantren Ploso ingkang kawula panjenengan sami hormati lan mulyakaken. Kita tungaaken mugi-mugi beliau-beliau senantiasa sehat walafiat, dipun paringi panjang umur ingkang manfaat lan barokah, dipun beri kekuatan lahir batin supados bisa selalu membimbing umat. Amin Allahumma amin. Yai nyuwun sewu, mohon maaf tempo hari waktu Yai mampir ke sini ngapunten sempaknya Yai ketinggalan. Nah, karena kebetulan anak saya lagi sakit panas, akhirnya sempak jenengan kula damel nyuwuk putra kula nyuwun ridhonipun. Lah piye hasilé? Alhamdulillah mantun sembuh panase putra kula. Lho iso mari tenan. Bener iku. Estu Yai sakit sembuh. Bener-bener sembuh. Alhamdulillah, padahal iku sempake sopirku. Bapak Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, itu hanya sekedar cerita kecil. Yang saya mau garis bawahi adalah sempaknya sopirnya Kiai saja barokai. Apa meneh pondoke, apa meneh sekolahane, lan sak pitur-pitur. Nah, jadi kula panjenengan sami mboten sah mamang, tidak perlu ragu-ragu untuk tetap madhep mantep pokoknya melu Kiai. Dunia boleh berubah seperti apa saja, tapi ketaatan kita, ketangdiman kita kepada Yai tidak boleh berkurang sedikit pun. Karena hidup yang kita cari ini adalah hidup yang berkah. Saya kebetulan hari ini mendapat amanah menjadi Menteri Ketenagakerjaan. Kalau disuruh milih jadi menteri tapi nggak barokah, atau tidak menjadi apa-apa tapi barokah, saya lebih memilih tidak menjadi apa-apa tapi hidupnya barokah. Niku pokok, niku kunci. Kalau yang lain-lain bisa dicari. Itulah kenapa Bapak Ibu sekalian, kula panjenengan sami perlu terus memperkuat yang namanya pondok pesantren. Kita harus woro-woro kepada masyarakat di sekitar kita untuk bisa menitipkan anak-anaknya di pesantren. Karena pesantrenlah ini tempat anak-anak kita ini ditempa dengan belajar ilmu agama, dengan belajar mengenai karakter, mengenai akhlak, mengenai adab. Perkara gawean itu kesane dados urusane Menteri Tenaga Kerja. Lah ngoten nggih. Kemiskinan kudu dibagi lah. Iki mungkin kalau kali Gus Yasin iki Gus Yasin sing tugase mengke kata. Ning alhamdulillah teng Jawa Tengah nggih polane pun ketemu. Pun ketemu kalau ini penurunan angka kemiskinannya lumayan lah. Jawa Tengah nomor tunggal ini paling kakak lumayan gitu. Stasiun ini lumayan kok. Dan ini yang sakit mungkin di Solo ning sakniki niku kabeh saged rontok nek awake dhewe mboten rukun. Nek awake dhewe niki waduh terus. Nek awake dhewe niki ning pitengah niku fitnah. Saat ini nek ketemu ngoten nggih saya. Nggambare pun dunya kalau handphone. Ngomongane jelas-jelas. Tengah atiku sir ngoten. Niku bangsa sing digirisi. Pak Jokowi ngendikan sudahlah, mau pilek, mau pilpres, ayo semuanya yang rukun. Ngoten nggih nggih. Sudahlah, mari kita tunjukkan prestasi-prestasi yang baik. Ayolah, dua pasangan calon ini kita tonjolkan kebaikannya. Jangan ditonjolkan keburukannya.
Kalau ditonjolkan yang sini buruk, ini kok bahas sing digoleki napa? Semua elek. Dados sedina niku wong kula kalih Kapolda, kalih Pangdam, kalih BIN, kalih KPU, kalih Bawaslu niku bahas piye carane ben sesuk pemilihan legislatif, pemilihan presiden niku yo biasa wae dulu rasa pecah. Ojo sampai pelatok-pelatokan ora omongan. Alhamdulillah niku kula kalih Gus Yasin niki pas pilihan gubernur niku guyon terus. Utawa tirakate para putra panjenengan kasan ngaos wonten iki. Mugi sedaya dados jadi. Iku boten murid kula, boten murid Yaidin, boten murid Yasin, itu murid Mbak jadi. Saya selalu mengatakan kamu jangan mengatakan kamu muridnya Yaida, Yaida gak sombong. Tapi katakan kamu adalah muridnya Mbak Yaida. Ini penting sekali. Jadi Mbak Yaida, orang ini tapi aku dari PKB, Riyadho, orang terutama zuhud ayah saya selalu mengatakan dunia jiwa wadulan berilah ini tidak sekedar dipamerkan tapi benar-benar dinyatakan ini menurut sebuah salah hormat santri-santri hormat kalau kepilih hari-hari ini saya tidak sesuatu dengan dan santri seperti beliau sendiri. Alhamdulillah, masya Allah. Pun yang lawan mencatatkan kamu dengan memberikan aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sujud rawani tenan sak durunge imam, sujud manut tenan malah dadi sanajan untuk goblok. Soalnya para laut pinter alim fasih tapi rahman tak rukuk dhisik ya Allah imam lek rukuk ya. Ya tak sujud dhisik lah. Pinter fasih tapi rahman dhisik lancar berkutul. Niki tambah radati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paling pondok tempat ditempuh di mana? Rotok bodoh-bodoh diri. Tapi hikmah tuluse manute takdime adabe tawabuke termasai tenanan loro niki malah hati awin tersana tembriki tapi berkutul ora dadi napa sing berkutul kandhane ra kena lho sakarepe iki sepira malih bagi kita ingkang awam ya Al-Musyad indana al-ittiba wa ta'ah. Kami kita sing awam paling penting manute orang. Paling penting manute. Pokok manut beres. Kula panjenengan boten ngerti maca kitab blas. Alfiah boten apal blas. Juara matmun boten apal blas. Tapi tentang halal harame akad manut Mbah Yai dalile akruh. Pokok tiro sembahnya raweh mangan kodok lanangan. Tiro sembahnya raweh gendaan rah gendaan. Ngoten kok. Dalile diraruh pokok manut. Lha kula winginane ten ngono sapa niku nate ngake kok bocah. Masa bocah jenengane Aktan. Lho Aktan nang iki kita Aktan. Tak bilet mah. Tukang lempit. Ini terjadi. Anak suami istri namanya pun mufsidah. Sing lanang jenengane Abtar. Dekala pun lengkap nih. Tetapi saking kepengine melu Kanjeng Nabi saking kepengine wong Jawa. Ya hayu ya qayyum yo kayu yo ka. Yo Rabbil alamin Rabbil alamin. Bok itu enggak ada, mulai Ramadan memiliki waktunya Ramadan. Lebih generasi itu kan generasi yang paling susah kok. Betapa susahnya menolong Jawa di Indonesia ini. Sulitnya luar biasa. Ini bangsa pun dati waktu ini. Dan itu bisa dilihat. Saking nopo, saking alat musik ini masih dilihat kan. Yang Arab itu alat musik namanya pun terbang tuh.
Niku kayu kali kulit. Wedhus kali melihat kayu kali ketok. Yang Eropa dua alat musik jenenge gitar. Kayu kali ketok, tali kali enggak. Tapi wong Jawa Nusantara iki dua alat musik jenenge gamelan. Gawe saking pundi saking logam. Dan hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Dan mulai Joko pun bangsane dhewe kono duwe cerita Cinderella. Ini yang duwe cerita bawang putih, bawang merah. Ono duwe cerita Romeo Juliet, ini yang duwe cerita apa? Ahli-ahli lu. Ono duwe cerita Samson, ini duwe cerita Bandung Bondo. Ono duwe cerita kura-kura ninja, ini duwe cerita kancil nolong di. Begini bangsane dhewe itu sudah seperti itu. Waktu para wali datang gawa Islam sing sakniki diterusne kali para ulama. Lah zaman semono begitu delok wong beda-beda. Islam ora iso mlaku. Negara yang begitu kuat dikuasai oleh raja di mana hamba tidak punya hak milik. Apa sih bisa? Tetapi wong wali yang ngerti carane piye. Carane mlebokno Islam. Masyarakat isih dirubah. Perubahan pertama, hilangnya raja hamba, hilangnya kasta-kasta. Caranya apa? Lebokno hidup bersama. Konsep hidup bersama di dalam Islam dinamakan musyarakah. Begitu mengenal kalimat musyarakah, urip bareng, hidup bersama. Sehingga ini dari istilah masyarakat nih. Itu konsep yang Al-Quran. Begitu bisa di musyarakah. Nah ini di dalam perbedaan agama, di dalam perbedaan suku, di dalam perbedaan apapun, begitu menjadi musyarakah. Ini caranya menungsone dadi nopo. Akhirnya menungsone dilebur, tidak ada raja, tidak ada hamba. Orang kawula ora ono gusti, hilang kasta. Lah sing duwe konsep sakmono gedene niku sapa? Niku Kanjeng Nabi. Mula akhir dilebur kangge dawuhipun Kanjeng Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula terus mlebu kalimat ra'iyah. Sing akhir diserat dadi rakyat. Begitu dadi ra'iyah, nah ini terus hilang kafir. Sebab kafir itu wong sing nglawan agamane Allah, menentang Islam. Tapi begitu wong kafir iki kok wis gelem urip rukun karo wong Islam, namine dilindungi, saling dilindungi. Lah begitu sudah hidup bersama, saling bertanggung jawab dalam segala hal, nah iki jenenge ra'iyah. Mula nek wis muni ra'iyah sudah tidak bisa lagi diturunkan ke derajat kafir. Mula kiai-kiai sepundi anten kafir zaman itu. Nggak ada kiai-kiai itu kafir, nggak ada, karena setiap kepala di Nusantara ini namanya sudah ra'iyah, dan itu diserap terus jenenge rakyat. Jangan golek ning donya. Mana ada bangsa Islam yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah menjadi nama warga negaranya kalau bukan ulama Indonesia. Jangan boleh. Yang dituan. Kok iso? Nah, tapi mau gak kerasa dirubah jadi ra'iyah mboten kerasa. Wong sing kawula isih entuk muni kula. Sing hamba sahaya isih iso muni saya. Sing abdi isih iso muni abdi nang Sunda. Sing hamba isih iso muni ambu. Terus iso muni ambu. Sing pukulun isih iso muni ulun nang Sumatera nang Sulawesi, Kalimantan Selatan. Nih Banjar iki ulun. Kita terasa. Lho Islam dibelundungno ngono iki. Lu mboten ibarat kayu iki boleh dipacaki langsung digelundung ngoten iki mawon. Lho ngono kok iso ngono. Mau sing ngarani negeri ini tidak berasal dari sistem Islam. Kulo ngomong kulo kuwi matane katarak.
Allah yang disebut. Nek wis nembuk nasibmu ojo lali dawuhipun Allah wa syawirhum fil amri. Mula rembukane roi yang dititipke nganggo bahasa musyawarah. Quran apa meneh kan? Musyawarah. Para hadirin, dengan doa tadi maka usai sudah acara Al Akbar malam hari ini. Sekali lagi kurang lebihnya mohon maaf. Allahumma